Le 40e, تنضرب 40 خطرة. وعلاش؟ Parce qu'à chaque fois qu'un de vos camarades se reçoit le coup, vous le recevez psychologiquement dans votre main. C'est systématique. Systématique. Quand vous regardez une série que j'aime bien, on la regarde de temps en temps avec ma femme, The Good Doctor. C'est l'histoire d'un jeune chirurgien autiste et qui est très brillant, comme tous les autistes qui sont sur une discipline, c'est bon, et de temps en temps, on vous montre donc des interventions chirurgicales où on ouvre, hein, on incise, il y a du sang, et en fonction donc du membre ou là, de l'organe qui est concerné, il y a cette sensation, un peu comme si on se solidarisait avec la personne. Donc si on ouvre au niveau du bras, on sent quelque chose au niveau du bras. Si c'est au niveau du ventre, on sent une sensation au niveau du ventre. Il y a même le concept de douleur fantôme, je pense. On parle de membres fantômes et de douleurs fantômes. C'est-à-dire qu'il y a eu des études qui ont été faites sur des gens à qui on avait amputé, par exemple, l'avant-bras, et puis on leur a placé une prothèse en plastique. Et en allant donner des coups avec une pointe, une épine, une fourchette sur le membre, donc la prothèse, et ben la personne arrivait à percevoir des sensations. Donc oui, il y a des sensations qui sont créées, donc des douleurs qui sont créées par le cerveau. Les gens qui souffrent de douleurs qui sont particulièrement contraignantes, la plupart du temps ont peur déjà de ressentir ces douleurs. Donc ils génèrent les douleurs avant même de les avoir générées. Faisons un tout petit test. J'aimerais que vous pensiez à la dernière fois que vous avez eu une rage de dents. Pendant que vous y pensez, j'aimerais juste que vous pensiez, que vous essayiez de vous rappeler de ce qui se passait dans votre tête. Qu'est-ce que vous étiez en train de vous dire? Quelles sont les solutions auxquelles vous étiez en train de penser au moment où vous aviez mal à la dent? Et pendant que vous pensez à ces solutions que vous essayez de trouver à ce moment-là, j'aimerais juste que vous vous rappeliez si vous étiez assis, debout ou allongé, quelle était votre posture? Pour ceux qui ont fait cette expérience, probablement certains d'entre vous ont commencé déjà à ressentir une sensation, peut-être pas de la douleur, mais déjà une sensation au niveau de la dent en question. Mais il y a déjà un début de sensation qui a commencé à se créer. Alors imaginez, si le cerveau ne comprend pas la négation, quand je vous demande par exemple de vous inviter quelqu'un à la maison, vous avez un vase, et la personne passe devant le vase et vous lui dites, ça c'est le vase que m'a offert ma mère à l'occasion de mon mariage, tu le touches pas, s'il te plaît. Le premier réflexe de la personne, ça va être de le toucher et de vous dire, Hadawa, et ensuite d'enlever sa main. En fait, vous ne pouvez pas, votre cerveau ne peut pas imaginer la négation. Vous devez d'abord imaginer à quoi ça ressemble lorsque les choses sont accomplies pour ensuite ne pas les faire. Donc, ceux qui souffrent de douleurs qui reviennent auront tendance à se dire, j'espère que je n'aurai pas mal. Si vous vous asseyez à tel endroit, si vous prenez telle position, que vous vous rappelez que en étant assis à tel endroit, habituellement vous avez mal, vous allez commencer à vous dire, j'espère que je ne vais pas avoir mal en m'asseyant. En faisant ça, vous êtes en train d'envoyer un signal à votre inconscient qui se dit, tiens, à quoi ça ressemble quand je suis assis dans ce fauteuil ou cette chaise en particulier et que j'ai mal. Et c'est là qu'on est déjà en train de trigger, de déclencher ce début de douleur. Et ensuite, ce début de douleur venant, ce début de sensation venant, vous êtes déjà en train de confirmer. On appelle ça une prophétie autoréalisatrice. Donc, vous êtes déjà en train de confirmer que la sensation existe.
Et vous pouvez aller sur un autre dialogue qui est à quoi ça ressemble lorsque ça s'amplifie. Ce sont des suggestions hypnotiques, en fait. Voilà. Donc, en utilisant la programmation neurolinguistique et surtout en mettant la personne sous hypnose, l'hypnose permet d'accélérer le processus, on peut permettre à la personne d'atténuer ses douleurs d'ordre psychologique. Et puis, en atténuant ces douleurs d'ordre psychologique, on peut aussi atténuer ces douleurs réelles physiques. Gardez à l'esprit que des fois, quand c'est des douleurs articulaires, les muscles qu'il y a autour, quand c'est par exemple au niveau du dos, les muscles qu'il y a autour peuvent se mettre dans une certaine posture de manière à atténuer la douleur, des positions de confort de ce type. Vous donner un exemple, il y a, je pense, 2 ans de cela, j'ai été sollicité par le coach de l'équipe nationale féminine de volleyball. Ils avaient un match de barrage à jouer ici à Béjaïa contre l'équipe tunisienne. Et la plupart des joueuses étaient blessées. Donc certaines avaient des blessures au niveau de l'épaule, d'autres au niveau du genou, d'autres au niveau de la cheville. Et quand un athlète est blessé, il aura tendance à avoir peur de se donner à fond pour ne pas justement provoquer la douleur. Alors, on a fait 2 séances collectives et quelques séances individuelles. Elles ont joué leur match, elles ont perdu, mais elles se sont défendues comme des lionnes. J'ai rencontré à nouveau le coach, je lui ai dit que c'était dommage qu'elles n'avaient pas gagné. Il m'a dit, écoute, elles n'ont peut-être pas gagné, mais elles se sont battues, elles ne se sont pas fait éliminer en 3-7 comme d'habitude. Allez, le palmarès Tahom n'était pas très reluisant. Les matchs qu'ils avaient joués avant, c'était des matchs où ils s'étaient fait battre à plate couture. Et donc, ce qu'on avait fait ensemble leur avait permis de prendre le dessus psychologiquement sur toutes ces douleurs fantômes. Et en ayant pris le dessus sur les douleurs fantômes, eh ben, même certaines douleurs réelles ont été atténuées. Vous savez, c'est comme, on l'a tous vécu quand on était petit. Vous tombez, vous vous blessez. Inch'Allah, Akram qui nous dit N'jibou mahak la Coupe du Monde. Bah, écoutez, les clubs de football Tana n'ont pas de coach mental. Et c'est juste dommage. Il y a quelqu'un que j'ai rencontré en Angleterre il y a quelques années qui s'appelle Mrinal Chakraborty. Euh, il est coach mental de plusieurs équipes olympiques indiennes. Il est sollicité par énormément d'équipes. Il a commencé d'abord avec les archers, les gens qui font du tir à l'arc. Vous savez, c'est un sport qui est très très stressant. Et en Algérie, je pense qu'on a besoin d'aller aussi vers ça. On ne peut pas se permettre le luxe de négliger la préparation mentale de nos athlètes. Dans l'absolu, vous savez, quand vous prenez les footballeurs, ils sont tous taillés physiquement de la même manière. Vous prenez les nageurs, ils sont tous taillés physiquement de la même manière. Ce qui fait la différence, c'est le mental. Vous savez, j'allais donner l'exemple de Michael Jordan, qui est pour moi le plus grand basketteur de tous les temps, mais Michael Jordan était aussi connu pour le trash talking. C'était quelqu'un qui jouait énormément sur les nerfs de ses adversaires et même de ses coéquipiers. Le trash talking, c'est quand vous mettez de la pression, vous dites des petites méchancetés ou vous faites des blagues comme ça à votre adversaire de manière à le décontenancer. Et lui a compris ça. Kobe Bryant aussi, Dieu ait son âme, avait compris ça et était connu aussi pour ça. Voilà, exact. Voilà, donc Jamal fait remonter le commentaire de Majda qui dit on programme un live pour répondre à vos questions, l'équipe, pas de souci. Effectivement, Anna, ça me fera très très plaisir. Donc Jamal, écoute, tu auras la lourde mission de compiler les questions. تكتبهم secrétariat يا جمال ربي يكون معك. لازم لك au moins 10 cookies كيما هذا اللي راك تاكل فيهم. Ils sont faits maison Jamal ولا تاع بيمو. اليوم خرجنا كاع لي مارك. والله غير قاعد نخمم فقت بروحي بلي نشتي بزاف كوكيز بلا قلت زعما هو تقدر ديرو في الدار بصح اسك زعما تقدر دير كوكيز صحي ولا ها على بالك انا جيم بلي نحيت كوكا كولا ولا تروك هذا نستعرف بك اقسم بالله غنحيت الحمد لله يا ربي
كنت اسمع، انا ملي كنت يا ما نديرش الحاجه يا نديرها بزاف، ما كانش هذه تنديرها شوي شوي. ما كنتش نتكيف، ومن بعد نهار كي تكيف 3 باكياج ديك بار جور، ولدت الله واحد اكبر 6 سنين ولا عارفين. كوكا كولا 2 قراعي تاع 1 لتر في الليل، راه واو. مش دير 2 بزاف بزاف. تشوف يا نجيب اون فوا الانسان يولي صاحب مخه، مبروك عليك باذن الله تعالى. باسكو انا يا نجيب بل انت يتفو لازم يفوك تو تو لانس في لا بي ان ال جمال، واسمع ايه بالك هذوك تاع انت اسد لا لا ماشي هذيك. لا لا خير اتنسيون. هو شوف اسمه دورك تلقى مليار مليار سيدي يعوم في بانيو زبل، حاشاك هاك يعوم في الزبل ويقول له شوف السماء تلقى مليار. لا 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 بليش الحمد لله. نجيب والله غير نقول لك حاجه، خلينا نهضروا شويه اللي كيف واحد 3 دقائق ولا واحد سبحان الله راني ساكت خايف لا تقول لي اسكت يا جمال، سكت روحي. نجيب على بالك، شوف نقول لك حاجه، لي كل كيبو روحي والمخي. والله يا نجيب والله يا احنا معناش واحد، انا مانيش واحد وانت ماكش واحد، احنا رانا زوج في واحد، احنا والمخ تاعنا. فهمت؟ المخ موش عضله، ماشي كي الكلوه ولا. الحمد لله الحمد لله على كل شيء، على الكلوه، على الرجل، على اليد. ني المخ تقدر تحكي معاه، فهمت؟ تقدر تحكي مع يدك، ما تقدرش تحكي مع يدك. مالغري انا نامن بواحد بالك توصل لواحد النيفو سبيريتوال هكا، تولي زعما يدك تقدر تشكرها، تقول تحمد ربي سبحانه وتحمد يدك زعما باش كيد كون زعما ما تكونش. ما قدرش نديفيوجي هذا اللايف، ما قدرش نكليكي هكا. تسمى شغل تشكر شويه ليدك، تشكرها زعما كون جات. حاول زعما كلي تيماجيني باللي اليد هذه زعما عندها اون لونغ ما تفهمهاش نتايا، بصح تفهمك. كنت بارطاجي معاها الجراتيتود هذيك زعما الامتنان هذاك، تشكر يدك راح تفهمك زعما. راح نشكروا يدينا، نشكروا عينينا، نشكروا شعرنا، نشكروا حواجبنا. باسكو الحواجب هذا كون يروحوا تروح لابوطي، نوليو نشوفوا بعضنا نخافوا. ما لازم نشكروا ربي سبحانه قبل كل شيء، ونشكروا الحوايج اللي فينا، باسكو ما يكونوش ما يكون والو. بصح المخ حاجه زي عليهم خلاص. مخ تقدر تحكي معاه، تقدر وزوج في واحد، ماناش حنا واحد. انا باش تجي تقول لي زعما انت يا واحد، والله ما نامن بها. نامن باللي ربي سبحانه واحد وحده ولا شريك له، بصح حنا يا زوج، المخ و... والجسد هذا راك فاهم. باسكو اون فوا الانسان يولي يعرف باللي كاينه حاجه فيه بلا هو، اخي تفهم فيا باللي الانسان حاجه، اي كاينه حاجه فيه بلا هو، زعما حاجه اللي يقدر يحكي معاها، اللي تقدر تمانيبيليه، اللي يقدر هو زعما كلي انا زعما راني حاب نروحك بصح هي تديني هك. المخ شغل انا راني حاب. كاش فينا واحد موش حاب يروح لافي تاع لا ريشاس واللي لاباس بيه؟ شكون فينا اللي موش حاب تكون عنده فيلا؟ شكون فينا موش حاب يدي مول بيت ربي؟ شكون فينا موش حاب يروح لهاواي في الصيف؟ شكون؟ ما كان حتى واحد موش باغي يعيش الفوق. بصح كي انت باغي تعيش اللهن زعما حاب تروح اللهن، ومخك فيه بروغراماسيون اللي تديك اللهن، اقسم بالله لا تروح لها. انتك حاب تروح هك وتقدر تروح هك، تقدر. عطيك ربي كل الامور اللي تقدر تروح هك، عطيك العين، عطيك المخ، عطيك كل شيء باش تروح هك. بصح مخك يدي فيك هك عباك. علاش؟ باسكو كبرت في بلاصه اللي مخك كبروه يقولوا له الزوالي حبيب ربي يشتي الفقراء والمساكين. صاحت. ودي انا عندي واش زوالي وفحل. زوالي وفحل زعما شو زوالي الرجله. وفحل هذه اللي دانجروز جمال. سما زوالي وفحل لو كان tu prends le contraire سما مرفه و حنا عندنا بلاد قبيل الكلمه هذه عيب فوالا نيس با فوالا دونك مرفه وماشي فحل فوالا نيس با دونك نون سي et encore une fois هادو ce sont des distorsions اللي يخلي الانسان يتقبلها كمسلمات
et ça programme les gens. Donc oui, je suis d'accord avec on a tous le même capital. Alhamdoulilah, ça fait partie de la sagesse divine. On a tous le même capital. Ensuite, c'est le système d'exploitation à Hadak qui a été installé, qu'ensuite on peut mettre à jour, modifier, changer, zid, naqas, ainsi de suite. ثلاث سوايع ونص وهو ساكت يا صاحبي. جيب مجيب والله نجيب والله اكثر بزاف بزاف. ربي يتقبل عليك ان شاء الله ان شاء الله. Ça a été un vrai plaisir, barakallahu fik. Yatik saha nta Jamal. On ne te remerciera jamais assez pour l'initiative Hadi Ta'ak. Tu as mis en place la page Hadi, tu as mis en place ce concept, tu es en train de faire des interviews, la préparation de l'interview, شحال بعثت لي من message, وشحال راك واقف على le projet Ta'ak, je sens que ça te tient à cœur. Et en même temps, j'ai vu un peu, je suis le fil d'actualité Ta'ak عجبني مليح, tu fais de l'art, tu fais du design et tout. Les gens qui ont le bon état d'esprit et les gens qui réussissent doivent communiquer sur leur réussite et sur leur état d'esprit. Je vais finir juste بواحد الحاجة سمعتك انت déjà قلتها à plusieurs reprises, donc je vais juste dire ça et اقبلها من عندي comme قال على الراس والعين سبحان الله. un cadeau d'un frère à un autre frère. شفت الكلمة هذيك تاع أعوذ بالله من كلمة أنا. وش بيك الله يعافينا. هذيك مون امي نحيها من بالك. أنا نعرف أنا ما ميغ ربي يطولها في عمرها. امين امين. رباتني على أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سيتو. أنا ككلمة ماشي عيب. Lorsque tu dis je, qui te colle ana, tu prends les responsabilités de ce que tu fais. Et tu es en association avec ta personne. En PNL, on appelle ça une association. Et quand il se présente, bardé de diplômes, dès qu'il commence à aller sur ce discours-là, il est en train de se dissocier. La personne qui est en train d'accomplir des choses, c'est quelqu'un d'autre. D'accord? Et c'est ce qui met les gens dans une logique de défaite. D'ailleurs, Jamal Khoya, qui تغلط تقول أنا غلطت. قولها. N'est-ce pas? وعلاش كي تقيسها ما تقولش أنا؟ كي تقيسها أعوذ بالله. نجيب على بالك شغل ما نعرف مي صح. انساها أعوذ بالله من كلمة أنا. شوف ton premier allié mon ami, ton premier allié. المناصر تاعك الاول الناصر تاعك الاول هو انت. صح tu vois. donc ما تقدرش تتعود اعوذ بالله يا خويا اعوذ بالله. يا اخي رانا في رمضان يا اخي ما راكش مربوط. لا donc وعلاش اعوذ بالله من كلمه انا. le jeu انا من باب التواضع. في التواضع تاعك جمال ماشي التواضع. انا ديجا واحد يجي انا اعوذ بالله من كلمه انا. شو هاني قلتها والله حاول تفهمها من هذاك لونغ لواحد اخر. عندك شغل يا نجيب ناس مازال ما سموش بسم الله. نهضروا بكل حقيقه بكل صراحه. مازال ما سموش بسم الله. نو بالعقل. وتلقى بيناتنا انا نجيب معليش وتلقى الكبار زعما تلقى الكبار تاع الصح والله ما يقول لك انا. تلقى الخدمه اللي تهضر الخدمه الريزولتا نتاعو هو اللي يحكي عليه. هذا ما كان لو بروبليم واش هو جمال هذه كلمه انا. وانا بابا الله يرحمه الله يرحمه سالم واعوذ بالله من كلمه انا بكل صراحه. صح جمال si tu me permets. الخدمه هي اللي تهضر. الخدمه ما عندهاش فوق. ton travail peut parler صح lorsqu'il y a des gens qui sont capables de le constater. Le seul qui peut assurer la promotion, le résultat تاعك, c'est toi. Et des fois, le simple fait de parler de ce que tu fais permet à ton travail de continuer à exister. قبل ما نبداو اللايف, je discutais avec un ami, Cheikh Mouloud.
c'est un imam اللي عنده une association هنا في الجزائر اسمها كور جينيرو et entendu غادي يحكي لي على les gens الناس اللي تصدق وتصور et ainsi de suite et tout. On a parlé du principe هذاك تاع كاينه صدقه تتخبى وكاين صدقه il faut la montrer bien sûr dans le respect de la dignité mais pour donner l'exemple. اسمح لي قاطعتك، عندي واحد انيشياتيف يقولوا لا حتى ماشي نتاعي، حتى ماشي نتاعي 7 او تي ا اسباس ماشي نتاعي، حتى ماشي نتاعي هذيك شغل انيشياتيف درتها. وشوف اقسم لك بالله يا نجيب نهار حبست الدخان تحتمت عليا نديرها الانيشياتيف. الفيد واحد الفيد قد سخط فيد انورم يا جد، عباك سكوند تفوت بالساعه، وهذا واش اللي يدخلك في عقلك ويخليك عباك يكون واحد اخر يكون ضعيف وما يروحش يرومبلاسي هذا يعبي هذاك لو فيد بحاجه، قادر يحبس الدخان من بعد في جرت هذاك الفيد ماشي يرجع للدخان، قادر يرجع للدخان ويولي يسطل. وي سمات تقول له مالا غير ريح تكيف برك، فهمت؟ كون ما يقدرش الانسان يكونترولي في هذاك الفيد اللي قد سخط. المهم ما لقيتش باش نعبيه، وانا الوقت هذاك ما كنتش سبورتيف ومازال ما وليت سبورتيف، راني غير نستالي في لابيتود تاع السبور المينيموم، زعما غير نخرج برك نمشي برك لو طون كي نخرج بسير فاتون وندير هكا برك بخفيف يكفي حتى نستالي ساعه لابيتود تاع السبور، ومن بعد يرحمها ربي باش نولي سبورتيف. انا هذه تعلمتها يا ليكيب اللي يحب ينستالي ابيتود في روحه مليحه يبدا بالمينيموم، يبدا بالقطره، باسكو شتا الموتيفاسيون حاجه مليحه الحمد لله يا ربي مليحه، ان شاء الله ديما يرزقنا ربي لي الموتيفاسيون هذه ان شاء الله. بس احيانا جيب سمح لي انني ديما نباسي من بوان لبوان، ذاك من ذاك يعطينا من ذاك الانسان عند ربي، ما عند ربي الانسان يبغي يتجهل او قاعد في القهوه ولا قاعد في الدار ولا ما يدير والو، من ذاك طيح هكا واحد الحاجه ما على باليش منين طيح في المخ، طيح فكره تاع نحس نروحي سبحان الله قال مايش هكا شي الفكره هذيك تاع نروح ندير سبور ولا نروح نخدم ولا نروح ندير حاجه جديده، حاجه اللي مليحه ليا. عباك هذيك الفكره تجي معاها اون دوز تاع موتيفاسيون كلي زعما الكاس هذا زعما حاول تيماجيني 10 سنتيلتر، زعما حنا واش نديرو نروحوا هذيك الدوزه تاع الموتيفاسيون نخلصوها في 10 ايام ولا في سمانه نحرقوها، تروح انت موتيفي تبالك طول العام باسك مخك جاتو فكره وزاد جاتو انجيكسيون تاع دوزه تاع موتيفاسيون. حنا واش تبان بلي حنكملوا حياتنا كامله هكاك بهذيك الدوزه، وهي لا هي واحد السمانه تروح تسمى واش يصرى تلقانا نروح وشكون فينا اللي ما دارهاش. انا تشوف واش درتها بكري، تروح تسلك تشري البروتيين، تروح تسلك عام سبور، دير عام سبور الدنيا تشري شيرفات تشري لاكان. انا اقسم بالله غير شريت واحد لاكان والله اليومين هذا مازال ما لبستهاش والله لي هو ربي لاكان تاع الكرش. راك فاهم علاش؟ باش مانيش انا اللي رحت شريت، مانيش انا اللي سلكت عام سبور، الدوزه هذيك تاع الموتيفاسيون هي اللي راح دارت هذوك الامور. ومن بعد واش يصرى واحد السمانه 5 ايام 3 ايام تبدا تنقص، يبقى لي قد هكا في مخي واش يصرى اون فوا تبخ النو برك تبخ ماشي حتى تصب واه الجو تاع اليوم ماهوش تاع سبور، ومن بعد كي ما تروحش اليوم زين ما تروحش غدوه هذيك هي الطريق طفرت فيك. Il y a aussi un autre phénomène, ce que tu es en train d'expliquer, c'est que quand tu fixes l'objectif final, ta pratique sportive par exemple, le cerveau TAC, il a besoin de voir des résultats. Donc il a l'objectif final TAC, c'est que tous les jongar, au bout d'une semaine, bah, quand tu as les résultats, c'est bon, la dose te donne. Mais si tu commences à fractionner ton objectif, il a l'objectif TAC par exemple, c'est de te dire dans 2 semaines, il faut que je sois capable de faire cet exercice sans m'essouffler. D'accord. Et donc automatiquement l'objectif il راح يجي juste au-dessus عندك la dose تاعك encore de motivation à chaque fois, n'est-ce pas? Ça. Et à force de répétition عندك un effet d'accumulation et de croissance qui fait que tu vas atteindre ton objectif. جمال خويا عارف عندك جمال لو كان نكملوا هكذا راح نجيبوا صباح et ça sera avec grand plaisir. عندي j'ai قول سي براحتك. عندي لا باتري راهي 6% والتليفون تاعي عندك لو شوا سوا دير لي زيكوتور سوا دير الشارجر. يو انا نحط الباتري ماشي التليفونات يا جدك 3 سوايع و52 دقيقه
ربي يبارك، بسم الله ما شاء الله. ان كاين فري شي ماراثون. بالله والله ما حسيت له. هذا ميم ما كان. شوز، كيف اللي كنتوما قولوا لنا نتايا وانتي قولوا لنا اسك حسيتوا 3 سوايع و52 دقيقه هذه ولا لا. عباك انا كي نشوف هكا نخاف الى اللايف الجاي تقول لي ها ما نديرش معاك لايف بيش كتا لي لايف تاعك طوال. والله راني خايف تقول لي ما نديروش لايف واحد اخر. لا لايف نوليو نديروهم في لا جورني صباح هكذا كوني سيغ بلي ما عندناش لا ليميت. كي نكونوا صايمين البليس سبحان الله يا ربي اش بيك دار البليس خطينا الحباب سبحان الله. نجيب خويا الله يجازيك والله غير صام فيك كرون بليزير والله غير شكرا لربي الساعه قبل كل شيء. شكرا لله الحمد لله يا ربي على كلش. شكرا للناسين بالوار بزاف على واش راه يدير مورا الكواليس كما يقولوا في التلفزيون. ناسين بالوار الى ما زلت تتبع في اللايف وراك حي تحياتنا. الى ما راكش تتبع تكون ان شاء الله تصبح على خير. نجيب الله يجازيك ربي بارك الله فيك. ان شاء الله كل سكوند فاتت من هذا اللايف ان شاء الله تولي في ميزان حسنات والديك الساعه قبلك انت يا انا ديما بارك الله فيك من فمك لربي سبحانه وتعالى. امين ان شاء الله. وربي يثبتنا في طريقك ما بقاوش بيه حسنات هاك تديهم انت يا والاولاد والبنات قاسمين. مليحه هذا بركه في القليل. الوالدين هما قبل كل شيء تكون موش باباك وامك انت ما تكونش وهالمعرفه هذه كل ما تكونش صح ان شاء الله يا ربي. الى زعما الى بقات حسنه ولا نص كش ما يعطيها لنا ربي نتقاسموا كيف ولا ما كان. الله يجازيك خويا نجيب صحه سحورك. ليكيب الزينه تاع زيد خمم صحه سحوركم. تحيه كبيره لكم. ما تنساوش تبارطاجيو. ما تنساوش باللي لي لايف تاع زيد خمم كيما راهم مسايفين واون فوا يخرج رمضان ان شاء الله وتعاود تولي الدنيا كيما راهي. راح نكوبي لي لايف كامل 10 دقائق ونحطهم في لاشين يوتيوب تاع زيد خمم زاد اي دي اسباس كا اش ام ام ايدونتيتي فيجوال حمراء في اليوتيوب في الانستغرام @زيد خمم فيسبوك ثاني زيد خمم. لاباج تاع الاستاذ نجيب الميزي ها هي فيسبوك بيج تاع نجيب الميزي كوتش فورماتور اغري اون كوتشين بي ان ال ايبنوز. ها هي كي لاباج من تحت ضربوا عليها طليله بعثوا له دي ميساج. مام بالك ما كومش راح ديروا كونسلطاسيون. ما ظنيتش هذا الانسان الكبير الله يبارك ما شاء الله ما ظنيتش راح يدخلكم بالاجابه على الاسئله تاعكم وكل شيء. هذا ما كان ونشتيكم ورمضان كريم. وما تنساوش تزيدوا تخمموا. ليكيب كاين جروب فيسبوك يقولوا له تيم خمم تي او ام اسباس كا اش ام ام تيم خمم. ادخل اكتب لي ميل تاعك واكتب علاش راك حاب تدخل ولا واش دير في حياتك. وهذا ما كان. الى عندك حاجه تنفع بها الناس دير ارتيكل وانفع به الناس. والى راك مسحق حاجه اكتب سؤال وثم ليكيب تاع زيد خمم راح تجاوبك وتتهلا فيك. تهلاو في رواحكم. ادعيونا معاكم صليوا وتوبوا لربي وثبتنا يا ربي في طريقك ونجحنا وزيدوا خموا وتزاير والواقع تاعنا راه يتبدل كي يتبدل تخمامنا. وهذا ما كان. رمضان كريم صحه سحوركم. نجيب الله يكثر خيرك بزاف ان شاء الله. والله غير شرف لينا يا اخويا والله ربي يتقبل عليك ان شاء الله. عندك مهما يعطيك صحه الله يجازيك ان شاء الله. بيس اند لوف عليكم. السلام عليكم. سلام. Mm-hmm.